Ay nó rằng nó YouTube rồi có đó. Nong bagai nok tang mo. Hey, nong bagai nok tang. Nó ta sang bagai nok tang. Hey. Nong bagai nok tang. Nong bagai nok tang nó ta sang bagai mo. Mo. Hả? Orang tu nó rằng YouTube rồi có đó. Ta sang bagai nok tang đi. Ay nó rằng nó YouTube rồi có đó. Nong bagai nok tang mo. Hey, nong bagai nok tang. Nó ta sang bagai nok tang. Hey. Nong bagai nok tang. Nong bagai nok tang nó ta sang bagai mo. Hả? Orang tu nó rằng YouTube rồi có đó. Ta sang bagai nok tang đi. Hastani kuchuk shinimung manjak team UTF NGO bodol tei shalbrumno luko hamgreni bagi khabrum laijak tei hastani kuri nukhungni bwsabuti rokno kebono IPS TPS doctor tei IS rokbo frung tongo borok abosuk bai thagya kamini simi dole jorati kuri rokno bo nokhuk dal bidal chubachu khlelaijak abekhaino badrai kamini 34 mailo tongnai lukurok shalbrumno wati joraro hingka hingke sisirara khlaino lahar kinaro achugui mukheteng phalaijao abhaino nuglangui boromgonang team UTF ni adong takhu okra sojol deborma o thaini lukurokno mukheteng phalna bagui nok tangui rimani kisasuk phano ajimung khlai nok nukhung choli thun mukheteng phalmani bai phiaba tabuk khlai aro bumabu phano suchiwi chanai rok samung kri rok salbrumno lokai tongnai rok tabuk aro burung rungsa khlai khorak buri dasha tas thanglaijak mukheteng phalna ke shep khlai nainai bedi hani lukurok busuk lasima singcha o mangfli rokno Ay nó rằng nó YouTube rồi có đó. Nong bagai nok tang mo. Hey, nong bagai nok tang. Nó ta sang bagai nok tang. Hey. Nong bagai nok tang. Nong bagai nok tang nó ta sang bagai mo. Mo. Hả? Orang tu nó rằng YouTube rồi có đó. Ta sang bagai nok tang đi. Asha. Nó tang jaga di siapa na? Tang jaga di. Saya buka kerana maya hingga. Nó rằng to YouTube rồi có đó mukheteng phaldi hinchi. Ta sang bagai dari bawa nó. Aku ada tanya dia sana bos saya hingga mungkin bah. Nó rằng nó mukheteng phaldi hinni ma batam tas muthung chana borang nó ra chala. Nó ngaro tas ta thuni me da borang nó. Tak siapa nusu yang datang kayaknya. Mani ya. Borang borda. Ini kesun naik ke dalam bungkus saya kalang nana nong sebu. Bawa kalang nana lagi ke tak